نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seki nou pou koumanse azordi, inshallah, ser frer, nou pou kontigne pou vandredi. Se lor seki nou ti arete ladernie fwa, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe inform nou depi bann aksion ki li pou amenn kom bann pinision dan kabar, vedir dan lemond de barzakh, avan mem ki lapersonn ariv lemoman pou li et zize. Ladernie fwa, nou ti get ansam, alhamdulillah, ki dan din montre nou bann prevansion, bann fason ki nou kapav protez noumem. E enn de bann fason nou koumans li azordi, e touzour kouma nou dir li, kan ou al lakaz, kan nou pe dir kan al lakaz la, pa toutswit. Kouma sak fwa nou rapel noumem, pa fer bann kiksoz par lemosion. Vedir lakoz inn dir fer, bizin fer. Non. Al lakaz, al manze ou. Taler ou vini ou fer Isha. Al sa moman ki ou nafs, ou alinteryer, limem li dir ou, al chek sa. Kone andan la, ena enn nafs la, ena enn lam. Limem ki pous nou pou fer bann aksion. Kan nou kone aksion la pa bon, nou retenir li. Atann kan li ariv sa moman kot li dir nou, al chek sa, al chek kwa? Al chek dan Koran, dan soura 14, soura Ibrahim, apartir ayat 24. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ألم تر, eski to pa trouve? Isi trouve, se pa trouve viziel. Eski to pa reflesi? Eski to pa medit lor la? Parey kouma kan Allah dir nou, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Eski to pa get kouma to Rab finn fer avek bann konpagnon delefan? Sa ayat la, kan inn desann, inn desann lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan, sa lane ki ti ena evennman lelefan la, samem lane li pran nesans. Me kouma li pou kapav trouv sa? Donk, kan pe dir ألم تر, malgre ki kan nou pou lir li, tradiksion literal, dir eski to pa'nn trouve, me se pa viziel sa, me eski to pa reflesi? ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة. Eski to pa get kouma to Rab finn donn lexanp de enn bon parol? Kalima. Ofet, sa kalima la, se enn fraz sa ki nou vinn avek li, inshallah. Kouma li ete sa bon parol la? كشجرة طيبة. Li kouma enn bon pie. Enn bon pie, mazinn enn pie fri. Kan dir ou sa enn bon pie, ki bann karakteristik li bizin ena pou li vinn bon pie? أصلها ثابت. So rasinn bien solid. Vedir ki siklonn vini, li pa bouze. وفرعها في السماء. So bann brans, so bann fey, kan ou get li, li fane, kouma dir, dan lesiel kouma. Vedir li eparpiye. Vizionn sa pie la devan ou. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. So fri ki li raporte, كل حين, ninport ki ler, li donn twa fri sa pie la. Par lord Allah, بإذن ربها. Ninport ki ler, vizionn sa pie la devan ou. Vedir, premie kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala koz ar nou, li dir nou lor so baz, أصلها ثابت. Si so rasinn solid, atann zour qiyama pou pie la fini alor. Parski pa pou ena so siklonn, pa pou ena so tsunami, parski si enn pie so rasinn solid, fode Allah oule pou li bouze aster. وفرعها في السماء. Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav dir li ot, me li'nn servi lemo lesiel. Kifer? Parski kan ou get lesiel, li pa aret zis ar montagn Sinion laba, li aret, non, non. Lesiel kontigne li. Se nou viziel ki fer li aret lamem. An dot mo, sitan li gran, li al koumadir lesiel. Ou perdi ar get sa grander ki li ete la. Dan sa grander ki li ete la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, تؤتي أكلها كل حين. Ninport ki ler ki to bizin so fri, to vini, to tire. Li la. Get sa pie la enn kout. Sa pie la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يضرب الله الأمثال. Se enn lexanp sa. للناس, pou bann dimoun, afin ki zot reflesir. Donk, se pa le pie la limem ki tien la. Bizin ena enn kiksoz ki et egal a sa pie la. Ki kiksoz? Se sa ki li'nn dir nou dan le debi di aya, li'nn dir nou koumsa, eski to pa'nn get كلمة طيبة, enn bon fraz. Se kwa كلمة طيبة? Mo pe adres mwa a zot. كلمة طيبة, se kwa? Ki fraz sa? Ki mo sa? Pa onte pou dir li. Alhamdulillah. Frer, get zot mem, zot kone alhamdulillah. Se sa fraz ki nou dir, la ilaha illallah. Pou enn moman, poz nou lakestion o fon de mwa, sa fraz la ki reprezante? Dir, be, shahada sa, non. Pou enn kikenn li sa, li vinn mizilman, enn minit. Premie kiksoz ki nou bizin kone, se ki sa fraz la, ki li kontenir? Li kontenir enn negasion, la ilaha. Pena okenn ilah, pena personn ki merit mo fer adorasion. Vedir mo rezet tou. Vedir kan ou pran enn ver, ou zet tou sa ki ena ladan. Zet tou, zet tou, zet tou, zet tou, zet tou. Lav li, answit ou ranpli li ar bon kiksoz. Lerla ou dir, illallah, exsepte Allah. Kan inn ariv mwa sa moman ki mo'nn trouv sa fraz la, mo'nn pronons li e mo esey konpran li, pa pou ena ni enn soley, ni enn idol, ni lalinn, ni enn zanimo, ni enn pie, pa mem mo nafs ki pou vinn mo ilah, vedir sa ki li dir mwa fer, mo pou fer. Mo pou ekout zis sa ki Allah dir mwa fer, mo pou fer. Sa ki vinn enn ilah. Enn ilah, se enn kiksoz ki, kouma nou dir, nou ador li. Nou rezet tou, la ilaha, nou rezet tou ilah. Me selman nou aksepte zis illallah. Sa fraz la, se sa mem ki kontigne Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman sa deziem parti la, se limem ki explik nou la ilaha illallah. Limem ki explik nou. Lakoz sa dir, Muhammad se le mesaze d'Allah. Vedir ena enn mesaz ar li ki fer nou konpran ki nou dir kan nou dir la ilaha illallah. Sa la ilaha illallah ki, kouma nou dir, ser frer, parfwa mo'nn pran li tro fasil, mo'nn pran li leze. Nou koumanse par nou dir, ou'nn get sa lemond la. De nos jours la, la nou pe koze, bann la pe travay for pou fer tou bann mwayin transpor vinn elektrik oubien gaz. Ou trouv zis motosiklet, skaler elektrik la. Kone loto pe vini la, elektrik. Loto, loto. Elektrik. Pa ibrid tousel la. Ou dir, be kot li konsern nou la? Kot li konsern nou, lafreyer ki lafime loto pe afekte latmosfer, tansion lemond la fini. Sa freyer la, sa. Ou trouv tou sort kalite konferans, kouma pou protez la, Ok, to gagn drwa. Me selman, ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, zour Qiyama pa pou arive tan ki ena enn sel dimoun ki dan so leker ena la ilaha illallah. Zour Qiyama pa pou arive. Eski mo'nn konpran, ha? Vedir sa lemond la ki pe tini li alor. Subhanallah. Fodre tan ki ena enn dimoun ki ankor pe dir la ilaha illallah lor later, sa lemond la pou reste, wi, non? Zot pa pe rann zot kont ki swadizan kan zot pou rod eliminn mousalman, zot pe fini zot prop lakaz la, wi, non? Parski nou, kouma nou ale, inshallah, nou pe al dan jannat, me twa, to jannat samem twa. To jannat dounia la. Kan mo'nn ariv li dan mondenn, mo pran li dan lot kote aster. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn konparezon, so rasinn solid. Get lao kouma, ou get flanbwayan kouma fane kouma la, sa li fann plis li. E ou gagn so fri 24/7. Se sa fraz la, sa. Letan Mousa alayhi salam dir, "O Allah, ansegn mwa enn parol ki mo mazinn twa avek sa." Ou dir li pe rod enn privilez, kifer? Parski li kone ki Mousa alayhi salam, li ti pe koz avek Allah subhanahu wa ta'ala direkteman. Pena pou pas par Jibril alayhi salam. E Allah ti pe koz avek li direkteman. Li ti ena sa partikilarite la konpare avek bann lezot. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa kallama Allahu Musa taklima." Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala inn koz avek Mousa alayhi salam. Allah koz avek li. Donk, bazan lor sa privilez ki ena la, li rod enn lot privilez, li dir, "O Allah, ansegn mwa enn fraz ki, on dire, an dot mo, on dire, zis mo tousel ki ena, ha." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Mousa, dir la ilaha illallah." Ya Allah, be. Tou dimoun dir ha. Tou dimoun dir ha. On dire pran ninport kisannla, kouma, zot tou kone sa. On dire li pe rod enn kiksoz zis pou li. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Mousa, si to pran sa set lesel la, ek to pran so later, to met li dan enn balans, to pran la ilaha illallah, to met dan enn balans, la ilaha illallah pez pli lour ki sa." Frer, get ki mo pe sarye dan mo leker. Get ki mo pe sarye, mo pe sarye kiksoz ki lesiel, set, later, avek tou sa ki li kontenir, li feb konpare ar sa fraz la. Ki kalite fraz sa alor? Mo pe realiz mwa, kan nou pe dir ador enn sel Allah, ki valer sa ena devan Allah? Kone, parski parfwa arive nou pran li, be, azan inn done, mo'nn al fer Maghrib. Ou kone ki vedir sa, nou'nn fer Maghrib? Vedir nou'nn ador kisannla? Enn sel Allah. Dan sa moman la, komie pe fer shirk la? Allah inn swazir nou pou ador li tousel. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Mousa, to pran sa set lesel la, to pran so later, to met dan enn balans, to pran la ilaha illallah, to met dan enn balans, la ilaha illallah pez pli lour ki sa." Ser frer, be ki Allah inn donn mwa alor? Trwaziem hadith ki apel hadith al-bitaqa. Bitaqa vedir enn ti kart. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki zour Qiyama, enn personn kan li pe pez so bann bonn aksion ek so bann move aksion, so bann move aksion inn pez pli lour konpare ek so bann bonn aksion. Inn fouye, regete, reget so kes, desperate. Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek bann anz, "Amenn li." Enn anz vinn avek enn ti kart, enn ti kart. Ou gete bann kart personel la, lakoz dimoun la travay, tousala la. Enn ti kart. Net poz sa lor so balans de bonn aksion. Li sanze enn sel kout. Sa pwa ki ena dan sa kart la. Dimoun la mem soke. Li dir, "O Allah, ki ete sa? Ki'nn ekrir lor la?" Bann anz zis inform li ki'nn ekrir lor la. Ser frer, inn ekrir zis la ilaha illallah lor la. Parski li ti enn dimoun ki ti pe dir boukou la ilaha illallah lor later. inn gard sa apar, sa inn gard sa apar. Ou a dire demin kan to dan difikilte, kan to dan problem, nou servi sa alor. Parski kan pou servi sa la, pa pou ena nanye ki pou kapav pes pli. Si later, lesiel pa pou kapav pes pli, ou konn pese dimoun la pou kapav pes pli lor kisa? Trwa hadith pou fer nou konpran, ser frer, se kwa la ilaha illallah. Kifer nou pe aprann sa? Parski dan lot hadith, ki nou pou terminn lor la, inshallah, vandredi nou kontigne, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhala al-jannah." Selwi ki so dernie parol lor later, se la ilaha illallah, sa dimoun la pou rant dan Jannah. Kone, letan mo lir sa hadith la, letan mo tann li, letan mo dir li, mo dir, "Be, korek, vedir kouma mo santi mwa malad, mo trouv, dire, se la ilaha illallah." Eski vreman li koumsa? Bliye bann lamor ki enn kout, kouma nou dir, sibit, se pa enn aksidan. Non, non, non. Met li, ou pe malad, ou pe ale. Eski vreman enn dimoun kan li malad, ou akote ar li, ou dir li, dir, eski vreman li mem ki resi dir sa? Ou pou gagn ou repons dan ayat 26, ou al lir li lakaz, e inshallah vandredi nou explik li konsernan sa fraz la, ki relasion li ena avek pinision kabar. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.